otra forma, otra posibilidad de poder transmitir. A ver, wawqillaykuna pallaykuna establecerunchik imaynataq, a ver, para volver a transmitir nuestro programa de esta noche. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, no estamos pudiendo transmitir. A ver, vamos a continuar a ver si volvemos, si transmitimos por doble enlace. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, chaya chayakamunchikña riki rimariyninchik nisqan programa ninchikwan acá redes sociales, plataformas digitales nisqantakama riki. Entonces estamos transmitiendo por doble enlace, mayqintapas chaynintapas uyarinaykipaq riki wawqichallay panichalay. Chaynaqa riki willakuykunaman yaykullasun. Tenemos doble pantalla, tienen el otro pantalla, huknin cortakuptin, hukninpi riki uyarinaykichikpaq. Chaynaqa riki willakuykunamanña riki wawqillaykuna pallaykuna yaykullasunchik. A ver, kaykuna riki willakuy imaynanpim kunan kay falla kachkan wawqichallay panichalay. Kunanmiki ancha anchata riki parayka wayraykaramun, mana parayka wayraykaramun riki wawqillay panillay. Tin wayraykaramuptin imam pasarukun? Ah, riki kay Huamanga llaqtata paqway polvollataña ruwarun wawqillaykuna pallaykuna, sachakunata wichiykarachin, wasikunata halaturun, en fin, tukuy chaqwatam rurarullan kay wayra riki wawqillaykuna pallaykuna kay Ayacucho llaqtanchikta. Natinmi riki justamente chaynapim kay sasachakuy kachkan kay internetman yaykuypi porque seguramente kay wayra riki malograron riki sistemas de internet nisqanta riki aw. Chaynapi wawqillaykuna panillaykuna mana riki atichkanchikchu lluqsimuyta kunan kay tutapi qallarirunchik ñaqaraq pero en realidad riki mana riki lluqsiyta atichkanchikchu imaynam cada rato riki kay máquina chay internet o sea chay transmisionninchik wichikusqanrayku. Arí nishu nishuta riki wayra wawqillaykuna panillaykuna pukurqamullarqa ñaqa tardiykuqta riki aw. Natimi kaypi qawachkanchik fotokunata incluso kaqay riki aw Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga ukupi, Unchu ukupi sachata saqtarullan. Ya. Kay iskay sacha waqtarayakuchkan, hukninqa incluso wasi hawaman wichiykusqa. Wak accidente pasaspaqa estudiante warmakunatapas ñitimanmanpas, puriqkunatapas ñitimanmanpas riki wawqillaykuna panillaykuna. Estamos doble transmisión, huklawninta huklawninta transmitichkanchik, a ver si kaynata transmitispanchik ichapas chayamuswanchik porque tenemos falla de internet riki aw. Entonces nichkarqanchik ancha anchata kay ñaqa wayra riki churaykaramurqa kay Ayacucho llaqtata, mana Ayacuchollatachu sino llaqtanchikkunatapas aw enteronta riki pukuykaramurqa chay wayra huracanados nisqan aw. Incluso ñuqapatapas kay altopi kachkan instalación chaytapas malograrapullawanmi kay wayraqa riki. Mana chayllachu sino kunan tarditaq riki avión tiyamullarqa justo chay wayra uraraq avionpas tiyamusqa riki wawqillaykuna panchallaykuna. Tin mana ni atinchu tiyamuyta porque wayra harkarusqanrayku. Chaypaq riki a ver kaypi churaykullasunchik a través del, a ver si tenemos un enfoque. Así, kachkanmi enfoque, pero ichaqa a ver, vamos a poner total. Ajá. Chaykullaychik, churaykusunchik centradita, una centradita. Wawakpi, chaqay. Wawakpi kachkan uchuychalla chuspicha hina riki aw. A ver, vamos a ver. Waqay avión pawachkan. Waqay marcasqa kachkan. Tenemos un poco arreglar. Checar. Ay, ay, Chayna wawqillaykuna panillaykuna avionpas mana tiyamuyta atillarqachu kay aeropuerto nisqanman riki aw. Yachasqanchik hina riki aeropuerto de las Fuerza Aérea Peruana, la FPV, nishu nishu wayra kasqanrayku avionpas altopi muyukuchkan mana tiyamuyta atirqachu. Tiyamunman karqa avionpas siqaykachikuq karqa. Tinsi riki kutirikun avionpas wawqillaykuna kutirikun avion mana tiyamuy atisqanwan. Riki mastaq kay pampan lawtachu imaynaya karqapas kutikusunchik ima accidentepas karunmanmi tiyachkaptinchikpas remolino viento mejor kutikusunchik. Listo, avionpas kutikullanman kasqa. Ninkutaq riki wawqillaykuna panillaykuna chay avionqa illanman kasqa desde Limamanta Cuscomansi Ayacuchuntakama riki. Limaman kay Ayacuchoman tiyarun, Ayacuchomanta Cuscoman, Cuscokama chayman. Chaynami kachkan enlace nisqan. Chay ruraqsi kanman kasqa nispataq ninku riki wawqichallay panichay. Entonces ahí está un avión está preocupándose en aterrizar en la ciudad de Ayacucho riki wawqillaykuna panchallaykuna. Bien, kunanñataq qhawarisunchiktaq riki aw imayna kay wayra karqa parque lawpi, parque lawpi instalacionkunatapas malograron wawqichallay panchallay. Karqa riki parquepi instalación, seguramente kachkan actividad, ima actividad ya kanmanpas karqa, pero igual riki chay sasachakuyman churaron wawqichallay panchallay. kay parquepi llapa instalacionta riki. A ver si ponemos, ahí está, aunque pertenece a un otro programa, pero igual waqay tukuy pampapi llapa carpa rurakusqanku. Sumaq aluminio-chamanta sumaq rurasqacharun kasqa, hayka fracasoya kakun wawqillaykuna pallaykuna. May hatan kanchu. Hatanpas sumaq telachawanmi ruranku, peruano telachawan, kay wananina telachawan sumaq. Telam sumaq warkuraykuchkan. Llapa imakunay karqapas wak wak qipanman churasqachu, chay carpakuna dividisqachu karqa, no sé, pero ahí está, ahí está. Wawqillaykuna pallaykuna. Las condiciones. A ver, vamos a escuchar, ya, vamos a escuchar. En donde pues acaba de registrar un fuerte ventanón y ha dejado pues en estas condiciones los stands pues que se iban ya a, que se estaban instalando con motivo de una feria que se iba a realizar aquí en Plaza. De esta manera ha acabado pues estos stands aquí en el que ya se habían instalado en la Plaza Mayor de Ayacucho. No ha sido el fuerte ventarrón, ha sido muy intenso, ¿no? Entonces lo que ha provocado pues el colapso de todos estos stands que se ubicaban pues acá en nuestra Plaza Mayor de Ayacucho. Esto es el panorama actual. Aquí vemos pues que efectivamente todo se ha cedido producto de estos vientos y ha dejado en estas condiciones este fuerte ventarrón. Nosotros estamos aquí desde la Plaza Mayor de Ayacucho, no, incluso en estos momentos el fuerte ventarrón continúa. Vamos a seguir recorriendo sobre lo que ha sucedido, acaba de suceder hace poco aquí en los stands de que se ubican, pues que habían sido instalados aquí en el parque de nuestra ciudad. Kunan rikuwaqninchik qhawachkanchik, waknachatami sumaqta rurachachkasqaku rikaw, cuartuchata cuartuchata hina rikaw, chaytami kay lawpi kaqtaqa riki lliwchataña pukurullasqa, kay anan lawaman kaqqa, o sea, municipio chimpan law, mana municipio chimpanchu, tikranpata qhawachkanchik, wakmi municipio chimpanqa, ni wakpas municipio chimpanchu, sino kaypas nam. Si hay una torre, urayninmanmi richkan waqaw. Entonces kay law riki Jirón Asamblea o 28 de julio, 28 de julio uran asamblea. 28 de julioman hamuna pimi pukurusqa hinaspa uran lawman riqpas kanñachu. Hinallaraq wayrakuchkan. Ahí vamos a ver, acelerar un poco imagen, tukuy pampapi. Bueno, chay alquilakuq fracasarunchik waqay huqarikuchkanña materialninkunata cambiananpaq riki nirqanchikmi kay punchawkunapi kanqam wayra para, runtu para, chikchi para, lasta para, aquí wayra para, mana paramunchu sino, pero achuqarimuram tumpallata achuqarimuram ipuchamurqa hinaspan mana sumaqtaqa paraykamunchu. Pero hinallam kachkan puyu, mas rato ratom tuta tuta uchillanmanpas tarikaykamunqapas. Ahí está, ¿no? Todos los están, lliw parque muyuriqpim kasqapas, suma sumaq carpata riki rurasqaku. Y chaytam pukurapullan wawqillaykuna palaykuna. Waktapas pukur ukupi kachka, pukurupi kachkaptin, wasi wasi chawpipi kachkaptin, parque Sucrepi riki plaza.